Iintshaba zethu size sithi siqinisile ukuthemba ebusulweni bakho nje, singoyika amandla abo basupame impi kuthi, ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Thixo namandla onke, mthombo wakho konke ukulunga, sithi ngolulamo sikuthandaze ukuba uthamsanqelise zonke iinkosi nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yeli lizwe. Bazalise ngomoya wakho ingcwele, batyebise ngofefe lwakho lwasezulwini, bahambise kuko konke okulungileyo, ude ubangenise ebukumkanini bakho obungunaphakade, ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu. Thixo ngumdali nomlondolozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu, ukuba ubazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo, ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele ekulo lonke ilizwe, ukuba ihlale ngethamsanqa, ize ikhokelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo, bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKrestu bakhokelelwe endleleni yenyaniso, babambe inkolo kantliziyonye, bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho, wena Yise bonke abo babandezelwe ngeendawo ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Bakhona Nkosi abangekhoyo apha ebebenqwena Nkosi uba babe lapha, kodwa Nkosi ngenxa yokuba Nkosi into zangomso sizazi, enguwe wedwa onokwazi. Abo bantu Nkosi siyabasondeza kusasa nje, Thixo wethu onamandla. Phakathi kwabo bantu Nkosi esibasondezayo, Thixo wethu onamandla, sisondeza Nkosi utata walapha ekhaya, utata uGeorge, Thixo namandla. Xa Nkosi bemane bebolekisana, Thixo wethu, besonga, Thixo umzali wabo, Thixo wethu namandla. Kusasa nje Nkosi siyamsondeza phambi kobuso bakho, Thixo wethu onamandla, mniki wento zonke. Silibali ke Nkosi uyaleza, Thixo wethu, phakathi kwabantu esibayalezayo, Thixo wethu, benkonzo. Siyayaleza Nkosi ifemeli Nkosi kaMamujeba, Thixo namandla amakhulu. Siyayaleza kusasa nje Nkosi, Thixo namandla amakhulu, mhlekazi omhle. Esithi Nkosi bakhona Nkosi nabanye, Thixo namandla amakhulu, abaninzi, mhlekazi omhle, esingasaziyo Nkosi iimeko zabo. Kodwa Nkosi kusasa nje Nkosi siyabayaleza, Thixo namandla amakhulu. Bakhona Nkosi nabalapha phakathi kwethu, Thixo wethu onamandla, mhlekazi, mniki wento zonke, Thixo namandla amakhulu. Phakathi kwabo Nkosi abanye babo nakwezinye iinkonzo Nkosi, bekungathi Nkosi ubusuku bude, Thixo namandla amakhulu, benethemba Nkosi kwakusa, Thixo kuzabaphethe, Thixo namandla amakhulu, mhlekazi omhle. Bakhona Nkosi abo bantu abalapha Nkosi, mhlekazi omhle, nabalapha Nkosi abazokucela amandla, Thixo namandla amakhulu, xa bezawungena kule veki, Thixo namandla amakhulu, becela amandla kuwe Nkosi. Abo bantu banjalo Nkosi siyabasondeza, ngoba Nkosi ulithemba lenyaniso, ulithemba labalindi, ulithemba elilodwa, Thixo namandla amakhulu, ulithemba Nkosi labo bantu bathi awusonile, Thixo namandla amakhulu, mhlekazi omhle, Thixo wethu olungileyo. Kusasa nje Nkosi siyasondeza phambi kobuso bakho, Thixo namandla amakhulu. Asinanto Nkosi ngaphandle kwakho, Thixo namandla amakhulu, mhlekazi omhle. Kusasa nje Nkosi abo bantu Nkosi siyakucela Nkosi uba ubonwabise, Thixo namandla amakhulu. Siyakucela Nkosi abo bantu ubasize ekusoleni kwabo Nkosi ubunzima, Thixo namandla amakhulu, ngoba Nkosi sithwele kwelizwe, Thixo namandla amakhulu, sithwele Nkosi izinto, Thixo namandla, ezinye Nkosi izinto sazithwaliswa, Thixo namandla amakhulu. Nkosi sasa nje siyasondela phambi kobuso bakho, Thixo namandla amakhulu. Ezinye Nkosi izinto esizithweleyo zizinto zamakhaya, Thixo namandla amakhulu. Sasa nje Nkosi siyasondela phambi kobuso bakho, abo bantu Nkosi sicela ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo. Ubunzima nempumelelo, Nkosi, esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo ngabo. Sicela ukunkosi ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu.